Levu kevaka e vakadodonutaki na cala. Sau levu tale ga kevaka e vakalesui na tamata me lesu tale ki na vinaka sara. Sau levu kevaka e vakadodonutaki na ka e cala. Ia sau levu tale ga kevaka e tovolei me vakalesui tale na tamata ena itutu ni bula ya ena gauna oqo me lesu ki na vinaka sara. Saka na utu ni vakasama au goleva saka tiko ena siga levu edaidai ena dua na ivunau. Ke o sa mani ciqoma rawa ga na ulutaga oqo sa na rauta ya. Kevaka e dua tale na kena ikuri au na vunautaka sa na totoka tale ga oya. Ka sau levu kevaka eda tovolea meda vakadodonutaka e dua na ka sa cala rawa tu. Baleta ni levu na ka ena vakayagataki kina me qai dodonu. Ia ka sau levu tale ga kevaka sa cala tiko na tamata na vanua e dabe tiko kina me qai vakalesui tale me vinaka sara. Au vunau tiko ena Luke na kena wase 23, 39 kei na 49, na imatai ni Pita na kena wase 1, mai na 18 kei na 20. Ka e sau levu kina baleta ni sau levu ga na nona solia na Kalou na Luvena me mate ena vukuda na tamata ivalavala ca. It is costly because it costs God's Son to die on the cross in order to liberate human beings. That is costly. Qai vakamacalataka vei keda o Luke ena gauna sa mate kina ko Jisu, qai tucake tu dua na turaga ni valu, qai tavia na babuna na turaga ni valu, qai kaya, sa dina ga sa tamata yalododonu ko koya oqo. Ia ni oti na nona vagunuvi ena waiwiwi, laucoka na saresarena, vosacataki, kasiviti ena matadra lelevu. Ena gauna sa vacuva kina na uluna sa qai kaya, sa dina ga sa tamata yalododonu na turaga oqo. Ia e vola o Maciu, e vola o Joni, e vola o Marika, sa dina ga sa Luve ni Kalou na tamata oqo. Aisea na kena wase 53 na tikina e 4, kevaka eda vakawilika sobu me yacova na tikina e 9, e vakamacalataka vakavinaka e dua na itukutuku. Qai vakamacalataka vei keda o Aisea ni vo e 750 na yabaki me qai basika o Jisu. Koya oqo ena mai vakasewasewani. Koya oqo ena butuqaqi na uluna. Koya oqo era na vakararawataki koya na tamata, era na beci koya, era na vakanakuitataki koya, ena we ni kena kuita ena vakabulai kina na tamata kece ga e vuravura. Sau levu dina na noda vakabulai na tamata ivalavala ca. Cauravou kei na goneyalewa ni dabe tiko ena siga levu edaidai, e sau levu dina kevaka sa gole tiko e dua na cauravou, e dua na goneyalewa mai na vanua sa gole tiko kina ena gauna oqo. Ke na tovolea me vakalesui tale na cala ya me vinaka, me vinaka, se me donu na veika e cala, e sau levu. Sau levu tale ga na ka era qaravi tiko ira era sa tiko ena loma ni bai ni veivakadodonutaki ena gauna oqo. Sau levu tiko ya. O ira era vakacalai vakalawa, era beitaki ena veika eso era vakacalai kina, e sau levu tiko na nodra qaravi ena gauna oqo. Sega ni sau lailai na noda qaravi na tamata eda sa lako tani mai vua na Kalou. Ni o kalawa mai na cala, na dodonu ki na cala, vakayacora na veika cala ka sega ni dodonu vua na Kalou, e sau levu tiko vua na Kalou na cakacaka qori. Sega ni cakacaka sau lailai. Dietrich Bonhoeffer e kaya ni ena gauna e cala kina na tamata, sa mosi vua na Kalou ka sau levu na nomu sereki mai na cala ki na dodonu. Tolu na ka leleka au via dusia vei keda na siga levu edaidai, kena imatai, na loloma sau levu ni Kalou. God's costly grace. God's costly grace. Na loloma sau levu ni Kalou. Dou sa sega ni voli ena veika caca wale. Siliva, se na koula, se na dua tale na ka eda voli kina na tamata. Keda da dabe tiko ena loma ni valenilotu oqo, eda voli sara ga ena dra. Ya na kena sau levu. Na kena sau levu ni valavala ca eda vakayacora tiko, e kena isau ga na dra i Jisu Karisito, sega tale ni dua na kena isau. Kevaka o dabe tiko se vakayacora tiko e dua na ka e sega ni savasava, sega ni dodonu vua na Kalou, na cala oqori ena kena isau ga na dra i Jisu Karisito, sega tale ni dua na ka. Sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, me solia kina na Luvena duabau ga sa vakatubura. Jone kena wase 3, tikina 16. Ena Roma na kena wase 5 na tikina e 8, ia na Kalou sa vakatakila na nona loloma ki vei keda. Sa mate na Karisito me keda sosomi ni da sa tamata cakacala. Sau levu na nomu vakabulai, iko na wekaqu dabe rawa tiko ena siga levu edaidai. E so na ka e rawa ni donu vakalawa, ia cala vakayalo. E donu ena kena vakasama ni ra lewe levu era laveliga me sa vakoti ga o Jisu Karisito ena kauveilatai, lewe levu tiko ya. Vakayagataki kea na democratic rules, democracy. Ia cala tiko. Qai vakayagataki na lewe levu me ra kacivaka mai vakota ga ki na kauveilatai. That's right. Democratically. Lewe levu. Morally and spiritually, that's wrong. Qai vakayagataka tiko na daunivakavola me kaya mai vei keda, na loloma titobu rabailevu, loloma sevu ni Kalou, sa vakabulai kina na tamata i vuravura. Kemuni na wekaqu, ni siga levu edaidai ni da mai vakananuma tiko na siga ni mate. Siga bibi vei keda, baleta ni na sega na tucake tale kevaka e sega na mate. Ena sega ni rawa na Siga Tabu kevaka e sega na Siga Vakaraubuka. Kevaka me vakaibalebale rawa mada vei keda na dabe tiko ena valenilotu ena siga levu edaidai ni yaga vei keda na mate, ena qai vakaibalebale vei keda na tucake tale. Au nuitaka ena siga levu edaidai, kemuni saka na wekaqu, me bibi vei keda na titobu ni loloma ya, me kua wale ga ni dua na loloma ga me yaco mai na gauna me da tekiduru tale ga na tamata ivalavala ca, me da lomana vakaoti na Kalou baleta ni sa lomani keda ko koya. Karua saka ni ka bibi au via wasea vei keda na siga levu edaidai, kemuni saka na wekaqu. Na revurevu ni valavala ca ki na bula ni tamata, ki na vanua eda bula kina na tamata. Sega wale ga ni o ivalavala ca, sega wale ga ni o gole mai na mawi ki na matau, matau ki na mawi. Sega wale ga ni o tu cala tu ena mata ni Kalou. E vamawe tiko na nomu tu cala ena mata ni Kalou. E tiko na revurevu. E tiko na veika e rawa ni solia mai vei keda kevaka e cala tiko na ilakolako. Sa na wekaqu, ena siga levu edaidai, au sega ni vakatitiqataka na ka au sa vunautaka tiko vei keda na siga levu edaidai. Baleta ga ni valavala ca ena vakarusa na vanua. Baleta ga ni valavala ca ena vakarusa na vuvale. Baleta ga na ivalavala ca ena vakarusa i Viti. Baleta ga na ivalavala ca ena vakarusa na yavusa. Baleta ga ke davo cala tiko na ilakolako ena vakarusai keda na lewe ni vanua. Oqo na siga me tekiduru kina na tamata kece ga ki vua na Kalou. Oqo na siga me tekiduru kina na matanitu. Me tekiduru na lotu, me tekiduru na vanua, me tekiduru vei Jisu edaidai. Sai koya ka sova na yalona kei na lomana me vakabulai kina na tamata kece ga e vuravura. A cava me da qai kaya? Roma na kena wase 6, tikina e 1. Eda sa ivalavala ca tiko li me qai tubu vakalevu kina na loloma ni Kalou? Roma 6:1. Sega. Sega. Ena Roma na kena wase 3, tikina e 23, sa ra ivalavala ca kece ga na tamata, sega ni yacova rawa na ka e vakarokorokotaki na Kalou. Na wase 6:23, sa isau ga ni valavala ca na mate. Solisoli wale ga ni Kalou ni bula tawamudu. Edaidai, cauravou kei na goneyalewa, turaga na marama, eda lako rawa mai na vale ni Kalou Centenary, vei kemuni ni vakarorogo tiko mai, e dodonu meda gole tani mai na ivalavala ca ki na bula. Vei keda eda vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura edaidai, kevaka o dabe cala tiko, gole ki na vanua o rawa ni bula kina. Kevaka e cala tiko na ilakolako, vakadonutaka na ilakolako. Oqo na siga ni mate, na siga e cuva kina na ka kece ga e vuravura. Ka kece ga e vuravura e cuva ena siga edaidai. E cuva na turaga ni valu. Era cuva era muri Jisu tiko yani. Era cuva ira kece ga era tucake tu. Sa dina ga sa Luve ni Kalou ko koya oqo. Baleta na cava? E dau tiko na duidui ni nona mate e dua e yalosavasava se yalododonu mai vei koya e sega ni dodonu se savasava na yalona ki vua na Kalou. E tiko na duidui mai vua e dua e mate ka sa cabora oti na nona bula vua na Kalou. Dua e mate ka veiwekani tawamudu tu vua na Kalou, kei dua e sega sara ga ni kila na Kalou. Tiko na kena duidui. Ena levu ni kasiviti, e levu ni ka e vakayacori vei Jisu, na kasiviti, na moto, na isele, na veika kece ga oya, ni sa mate, sa dina ga, sa dina ga. E dua na ka e laurai ena siga oya, e veisau vakaduiduitaka vakadua na irairai ni vuravura ena gauna oya. E dua na ka e yaco. E dua na ka e veisautaka vakadua na irairai ni vuravura. Veisau na vakasama, veisau na rai. Koya oqo e dua tani duadua. Baleta na cava? Baleta ni sega ni dua na nona cala. Qai vatara na Kalou na bula dodonu ka savasava ka vinaka oya me ibulubulu ni valavala ca. Rairai kena gauna vinaka vei keda, turaga kei na marama, na cauravou, na goneyalewa, se bera ni soli bula vua na Kalou. Se bera ni soli bula vua na Kalou. Sa gole vua na Kalou. Sa gole vua na Kalou. Vei keda e veimama tu na noda lotu. Sega ni mani tu vakadodonu sara na mata ni Kalou. Tu vakadodonu, tu vakadodonu. Gole mai, tu vakadodonu. Sa kena gauna vinaka oqo. Ke o qitora tiko na lotu, ena loma ni lotu, vei keimami na cakacaka vakalotu, sa rauta, sa rauta, sa rauta na siga nikua. Qo na siga e buluti kina na ivalavala ca kece ga e vuravura, qai tu cake ena dua na bula vou. Ena dua na bula e lagilagi, savasava ka dodonu, veiwekani vata kei na Kalou. Au sa tinia saka vei keda na vakasama ena siga levu edaidai. Dua na kena ikatolu ga ni vakasama. Ia na cava me dodonu me vakayacori, na ka e dodonu me vakayacori? Kevaka e va tu oya na irairai ni siga ni mate, na veika era cakava na lewe vuqa. Ia na cava, o yau dabe tiko ena valenilotu ena siga levu edaidai, a cava meu vakayacora? Cava e noqu ena siga levu edaidai? Dua rau lili vata tiko kei Jisu, dua e yasana mawi, dua e yasana matau. Sa qai tukuna o koya, Turaga, kevaka o Luve ni Kalou, vakabulai kedatou, vakabulai keirau na lili vata tiko kei kemuni oqo. E dua e tiko qori yasana mawi, o yau tiko qori yasana matau. Vakabulai kedatou, kevaka o ni sa Luve ni Kalou. Tukuna mai na kena ikarua, o iko dua na tamata lialia. Iko tamata sesewa. Koya na vanua daru sa tu kina oqo, oqo sa rauti kedaru sara tu ga vakavinaka oqo. Oqo e donu sara tu ga oqo. Donu tiko vakalawa oqo. Legally rights. E donu tiko vakalawa oqo me daru lili tiko i ke. E donu tiko. O koya ga tiko loma oqo e sega ni dodonu. Sa mani totolo sara na nona rai na turaga oqo. Sa mani kila o koya, e sa rairai donu beka ga vei au meu sa lili toka ga vaqo. Oqo e set sara tu ga oqo. Donu tiko oqo. Sa mani kalawa tale o koya vakalailai e liu. Oqo na nona ikalawa e liu. Ni qai nanumi au wale ga kevaka o ni sa lesu tale mai na nomuni matanitu. A dua na yatu vosa vinaka. Koya oqo sa rauta sara tu ga vakavinaka oqo. Ia o yau sega ni na cava i ke. Na bula oqo e sega ni cava e ke, ko na vanua au sa lili tu kina oqo. Kevaka wale ga ni o ni sa lesu tale mai na nomuni matanitu, na karua nomuni lesu tale mai, ni qai nanumi au. Tukuna o Jisu, sega. Sega ni o waraka sara na gauna oya meu qai lesu tale mai. Edaidai sara ga, edaidai sara ga. Kena ibalebale, kemuni na turaga, na marama, na veisereki, na veivagalalataki, na veivakabulai, kakua ni qai namaka tale na mataka. Kua ni namaka na mataka. Na mataka e nona duadua ga na Kalou. Edaidai sara ga. Sa veisautaka na nomu bula vua na Kalou. Edaidai sara ga mo sa tu kina vakadodonu na mata ni Kalou. Ke o qai kalawa yani na mata ni vale ni Centenary qo, lako yani, ke dua na ka qai yaco yani vei iko na kabakaba se dua tale na vanua i ra, a sa qai nomu yani ya. Edaidai ga e dodonu mo solia vakaoti na nomu bula vua na Kalou. Na isoqoni ni veika ena qai yaco ni mataka ena qai solia mai vei iko na Kalou. Edaidai mo taura na imatai ni kalawa, na noda imatai ni kalawa, na tamata kece ga e vuravura, meda veisau, meda veivutuni, meda gole vua na Kalou. Matai ni Korinica na kena wase 6, tikina e 20. Dou sa voli ena ivoli. Dou sa voli ena ivoli. Dou qai vakarokorokotaka na yagomudou. Vua na Kalou. Dou sa voli ena ivoli. A tukuna o Paula vei ira mai Korinica oqo. Kemudou sa voli oti. Dou sa voli, ia na yagomudou me vakarokorokotaka tiko na Kalou ena veisiga kece ga. E sega ni gusu oqo, sega ni vakamacala vakavuku, sega ni vakamacala vakacioloji oqo, sega. Ni o sa voli oti ga na nomu bula sara ga, me qai vakarokorokotaka tiko na Kalou ena veisiga kece ga na nomu bula. Sa dina ga, sa luve ni Kalou.